אונז גיימיר אנהייבן אביסל רעדן וועגן פסח, בעצם אונז האלט מיר אינמיטן פרשת כי תשא, און נאר נאר יא מפסיקין, יא מועדים איז איינע פון די זאכן וואס מ'איז מפסיקין די די קריאה, מ'איז מפסיקין די מועדים. פיין, okay דו טרייבסט איבער. איז על כל פנים איז, איך האב געלערנט א גמרא, די גמרא וועגן הסיבה, און נישטא קיין גרויסע חידושים, פשוט לאמיר לערנען די גמרא אביסעלע צוזאמען, און זען וואס מען קען אביסעלע פארשטיין מה שנוגע צו הסיבה. so לעצטע יאר אסאך פון די זאכן וואס מ'גייט שמועסן, איך געדענק נישט אויב מ'האט געשמועסט לעצטע יאר אבער I assume אז ס'דא זאכן וואס מ'האט גערעדט פון לעצטע יאר אויך. יעצט הסיבה איז לא יאכל אפילו עני שבישראל לא יאכל עד שיסב, so אפילו א עני בישראל דארף מאכן הסיבה. יעצט וואס הסיבה איז? הסיבה איז עסן reclined, יא reclined אויף די לינקע זייט. איז לאמיר זעהן די גמרא, די גמרא איז דף ק"ח עמוד א' אין ערבי פסחים, און די גמרא זאגט, איתמר, מצה צריך הסיבה, מרור אין צריך הסיבה. פיין, מצה דארף הסיבה, מרור דארף נישט קיין הסיבה. יין, וואס מיט יין? איתמר משמיה דרב נחמן צריך הסיבה, ואיתמר משמיה דרב נחמן אין צריך הסיבה. ולא פליגי, הא בתרתי כסי קמאי הא בתרתי כסי בתראי. גמרא אזוי, מצה דארף האבן הסיבה, מרור דארף נישט קיין הסיבה, יין איז דא א מימרא בשם ר' נחמן דארף יא, איז דא א מימרא בשם ר' נחמן אז מ'דארף נישט, אזוי ווי דער וואס איז געקומען צום רב, יא? דו ביסט גערעכט, דו ביסט גערעכט, זיי קענען ביידע זיין, דו ביסט אויך גערעכט. און די גמרא נעמט דאס א step ווייטער, ווייל די גמרא זאגט ווי אזוי קענען זיי ביידע זיין גערעכט? ווייל ער רעדט פון די ערשטע צוויי און ער רעדט פון די לעצטע צוויי. טאקע גערעכט. אה, איז די פראבלעם איז אבער וועלכע צוויי? די גמרא ווייסט נישט. די גמרא זאגט איך ווייס נישט וועלכע צוויי, אבער ער רעדט פון די ערשטע צוויי און ער רעדט פון די צווייטע צוויי. איז ווער רעדט פון די ערשטע צוויי און די צווייטע צוויי? זאגט די גמרא איך ווייס נישט, אבער מען קען זאגן ביידע וועגן. לאמיר אויפקומען מיט סברות. איז אזוי, קומט די גמרא אויף מיט אזא סברה. אמרי לה להאי גיסא ואמרי לה להאי גיסא. אמרי לה להאי גיסא אזוי, תרתי כסי קמאי בעי הסיבה, די ערשטע צוויי דארפן הסיבה, פארוואס? דהשתא הוא דקא מתחיל לה חירות, ווייל יעצט טוט מען א חירות, יעצט קידוש הייבט מען אן, ווי לאנג מ'האט נישט געענדיגט ביז גואל ישראל טוט מען א חירות, מ'רעדט חירות, מ'קאכט חירות, די נושא איז חירות, און וועגן דעם אויב מ'גייט יעצט טרינקען צוויי כוסות מאכט מען הסיבה, ווייל up to the point פון גואל ישראל משתעי לה בענין חירות, און ממילא פאסט יעצט צו מאכן הסיבה. וואס איז מיט די לעצטע צוויי תרי כסי בתראי לא בעי הסיבה ומאי דהוה הוה? ס'איז שוין געשען. כאילו וואס יעצט? מאי דהוה הוה? דאס איז איין מהלך. so די ערשטע מהלך זאגט אז תרתי כסי קמאי דארפן הסיבה, פארוואס? ווייל השתא דקא מתחיל לה בחירות, און הלל מאי דהוה הוה. דאס איז די ערשטע מהלך. אמרי לה להאי גיסא, אדרבה, תרי כסי בתראי בעי הסיבה, והשתא דקא הוה לחירות. יעצט איז חירות, נאך די גאולה ישראל, ווען ביסטו א בן חורין? ווען ווערסטו א בן חורין? דו ווערסט א בן חורין נאכדעם וואס דו זאגסט גאל ישראל ביסטו געווארן א בן חורין. יעצט זאגסט הלל, הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה, נישט פונקט ווייל הללו עבדי השם האט שוין געזאגט פריער, אבער הלל בעצם איז איז די ענין פון הלל, די concept הלל, דאס איז שוין נאכדעם וואס ביסט בן חורין, פאסט יעצט צו מאכן הסיבה. און די כסי קמאי קומט נישט אריין קיין חירות. פארוואס? ווייל זאגסט עבדים היינו, וואס עבדים היינו מאכסט מאכסט הסיבה? וואס איז די מין הסיבה דאס עבדים היינו דיגע הסיבה? נו? איז ווען מאכט מען הסיבה ביי די ד' כוסות? די גמרא, זענען מיר בבלים, יא? השתא אז מ'ווייסט דאך נישט צו טון, איז זאגט מען שוין אלעס, טוט מען שוין אלעס. אידי ווי די בויער סייבער. so דאס איז ווען, so לאמיר פשוט follow ען די גמרא. ווען דארף מען הסיבה איז אזוי, מצה צריך הסיבה, מרור דארף נישט הסיבה, און ד' כוסות צוויי פון זיי דארפן יא הסיבה צוויי נישט, וועלכע צוויי? argument פאר either way. און למעשה אונז מאכט מען, מען מאכט אויף ביידע. יעצט וואס איז הסיבה? איז פרקדן איז לא שמיה הסיבה, דאס איז אדער אויף די רוקן אדער אויף די בויך אדער ביידע. און הסיבה איז סימינא נישט קיין הסיבה. פארוואס איז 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 אזוי איז איז אזוי שמא יקדים קנה לוושט יעצט רש"י זאגט אז שמא יקדים קנה לוושט איז די סיבה וואס פרקדן איז נישט קיין הסיבה און by the way דאס איז עפעס וואס יעדער איינער קען relate ן צו איז רשב"ם פרעגט אויף רש"י אז פארוואס. די גמרא זאגט אזוי, פראגנא נישט קיין הסיבה, ימינה נישט קיין הסיבה, ועוד שם יקדים קנה לוושט. זאגט דער רשב"ם אז הסיבת ימין איז דא א פראבלעם פון יקדים קנה לוושט. און איך ווייס נישט פארוואס רש"י זאגט אז יקדים קנה לוושט גייט ארויף אויף פראגן. איז איך געלערנט די גמרא איך פארשטיי פארוואס. ווייל יעדע ימין שמאל איך ווייס נישט. איך בין נישט קיין דאקטער. איך ווייס נישט צו ס'איז צו ס'איז דא א פראבלעם פון קנה און ושט. איך ווייס איין זאך, ווען דו עסט און דו ביסט אנגעלאנט און דו ליגסט אויף דיין רוקן, גייסטו choke ן, right? איך מיין וועגן דעם איז רש"י זאגט, ווייל ס'איז זייער טרוף, ס'איז פשוט. אז ווען איינער דאס. יעצט, דאס איז זיכער אז הסיבת, אה, פארוואס איז, וואס איז די עיקר לכאורה פשוט'ע טעם, פארוואס הסיבת ימין איז נישט קיין הסיבה, ווייל מען דארף האבן די, מען דארף נוצן די האנט, יא? ס'איז א פראקטישע זאך, מען דארף נוצן די האנט בשעת מען עסט, און ממילא איז דאס. okay. אשה אצל בעלה דארף נישט קיין, אה, איז אצל בעלה איז א שאלה. אשה בעצם דארף נישט קיין הסיבה. די שאלה איז פארוואס. איז א נידון אין די ראשונים, ס'איז א שאלה אין די גירסא אין די גמרא, צי ווייל אימת בעלה עליה, אדער כלומר, א פרוי איז מחיוב אין הסיבה, נאר אימת בעלה עליה קען זי נישט מאכן קיין הסיבה, און נפקא מינה פארשטייט זיך וועט זיין א פרוי וואס האט נישט קיין מאן, און די אנדערע מהלך איז ניין אז עס איז נישט די דרך פון פרויען צו מאכן הסיבה. יא? איין רגע. איז יעצט, דאס איז א מורא'דיגע, דא ליגט בעצם באהאלטן א מורא'דיגע אינטערעסאנטע דאס. ווייל אויב אישה בעצם וואלט געדארפט מאכן הסיבה פונקט ווי יעדעם איינעם, נאר די סיבה וואס זי מאכט נישט איז ווייל איין דרך פון נשים צו מאכן הסיבה, פיין, אונז גיימיר, אונז גיימיר באלד דאס דארפן נוצן. פיין, exactly. יא, דאס איז די logical conclusion דערפון. יעצט, יעצט אזוי, so, פרויען מאכן נישט קיין הסיבה, א אישה חשובה מאכט הסיבה. וואס מיינט א אישה חשובה? א independent פרוי. א פרוי וואס באקומט איר אייגענע paycheck לכאורה, און זיכער א פרוי וואס האט א managerial position אין א ביזנעס, און א פרוי וואס קען, יא, meaning, דאס אז די בעלי התוס' זאגן אז נשים שלא נחשבות איז יא meaning ס'איז זייער א לכאורה א פשוטע זאך אז נשים שלא נחשבות meaning let's put it this way די אימת בעלה עליה איז איז ניין איך ווייס נישט וויפיל רוב מענטשן let's put it this way אין רוב situations ווי ס'איז דא אימת בעלה עליה דארף מען דארט מאכן סדר יא so ס'איז נישט. אמאל האסטו געקענט זאגן אז אשה חשובה איז א פרוי וואס קען שרייבן אדער ליינען היינט טאקע אלע פרויען קענען שרייבן און ליינען. יא, בדיוק, ס'איז א פרוי וואס איז נוי אין די sense אויך הבית, און דאס איז נישט היינט, מען מיינט דאס היינט, נשים שלא נחשבו זאגן שוין די אשכנזים טויזנט יאר צוריק, און די אמת איז מען ליינט אביסל וואס איז פארגעגאנגען אין אשכנז לאנג צוריק, די פרויען זענען געווען בחור'טעס, נישט געווען סתם, מען מיינט אז די פרויען אמאל זענען געווען דאס, מען ליינט די פרויען האבן געטון ביזנעס, די פרויען זענען געווען אין די market, זיי האבן געהאנדלט. ווען? אז וואס? ס'איז געווען, נאכאמאל, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, די, ס'איז דא איין, ס'איז דא מענטשן וואס זענען אזוי און אזוי, אבער איך רעד אין אשכנז הונדערט יאר צוריק איז נארמאל געווען business women, ס'איז געווען א געהעריג. די שטעטל, יא, פיין, דאס איז שוין אבער בעצם איז געווען נישט משלנו חשיבות, פיין. יעצט איז אזוי, תלמיד אצל רבו איז א מחלוקת אין גמרא. so בן אצל אב מאכט הסיבה. זאגט די גמרא, בן אצל אב מאכט הסיבה אפילו די טאטע האט אים, תוס' זאגט אז אפילו די טאטע איז א רבי, קען זיין אפילו א רבי מובהק, מאכט די זון יא הסיבה. אזוי איז מבואר אין לכאורה אין תוס'. יעצט איז אזוי. לאמיר ענדיגן די גמרא נאכדעם וועלן מיר זעהן ווי דאס נעמט אונז. די נעקסטע גמרא איז די key. די נעקסטע גמרא זאגט אזוי. וואס איז מיט א שמש? גמרא תא שמע, אמר רבי יהושע בן לוי, השמש אוכל כזית מצה, כשהוא מיסב יצא, כשהוא מיסב יצא. אז א שמש וואס האט געגעסן א כזית, און ער האט געמאכט הסיבה איז ער יוצא. נו, גמרא מיסב אין, לא מיסב לא, שמע מינה בעי הסיבה שמע מינה. פיין, זאגט דער ראש, זאגט דער ראש, זע איך פון דא, זאגסט מיך אז א שמש אוכל כזית, כשהוא מיסב יצא, מיסב אין לא מיסב לא. שטייט דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב נישט געוואוסט ביז יעצט, אז מצה, אז הסיבה איז מעכב, פשט אזוי, די תורה זאגט מיך א מצוה פון עסן א כזית מצה פסח, יעצט, דו עסט א כזית זיצנדיג, שטייענדיג, גייענדיג, טון וואס דו ווילסט, ביסטו יוצא לכאורה. יעצט קען זיין, אפילו אן איש בישראל לא יאכל עד שיזיד איז דא א מצוה, חזל האבן מתקן געווען א מצוה אז מען זאל עסן בהסיבה, א וועג ווי אזוי מען דארף מקיים זיין די מצוה. יעצט אויב דו פאלגסט זיי נישט. מהיכי תיתי זאל בטל ווערן די מצוות התורה וואס איך האב מקיים געווען, ס'איז זייער א funny זאך, פארוואס זאלן חזל, איך ווייס נישט צו זיי קענען, יא, פשט איז אזוי, תורה האט מיך געהייסן עסן מצה, תורה האט מיך נישט געזאגט קיין ווארט וועגן הסבה, רמזים אין די תורה קען איך טרעפן, אבער עס איז זיכער שטייט נישט דאס. יעצט, למעשה אבער אזוי, מבאר אין די גמרא אבער נישט אזוי, די גמרא זאגט קלאר אז א שמש אוכל כזית כשמיסב יצא, לא מיסב אין לא מיסב לא, איז פשט איז אז איינער וואס עסט א כזית, איינער וואס עסט מצה, שלא בהסבה דארף ער עסן מצה, לא יצא. יא לא יצא, לא יצא איז בדיעבד, האסט נישט מקיים געווען די מצוה פון מצה. פארוואס נישט? קען זיין יצא מיינט מצות הסבה. יעצט, איך האב געטראכט אזוי, אבער ס'איז ridiculous, ווייל, ווייל, זאג עס איבער, יא זאג עס איבער, זאג עס מיך איבער. השמש שאכל כזית מצה, נו, איז אזוי. כשהוא מיסב, איז יוצא וואס? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, כשהוא מיסב, כשהוא מיסב איז ער יוצא וואס? וואס איז יוצא? מצוות הסבה? און ווען און ווען איז נישט מיסב? מיינט עס אפילו אויב איז א שמש און לכאורה אימת whatever בעלה אפילו אזוי איז ער איז ממה נפשך, איין מינוט, איז ממה נפשך, ניין, איך בין נישט מסכים, ווייל ממה נפשך, האט ער א מצוות הסבה, איז זאג מיך אז אז א שמש חייב להוסיף. האט ער נישט, נאכאמאל, כשמיסב יצא איז משמע, יא, די פשוט'ע וועג ווי אזוי מען ליינט נארמאל גמרא, איז די, אויב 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 איז ער מיסב יצא, אזוי ווי די גמרא מדייק, מיסב אין לו מיסב לא. און דו קענסט אמאל נישט זאגן די ווערטער מיסב אין לו מיסב לא, ביסטו נישט יוצא מצות הסבה, אוודאי בין איך נישט יוצא מצות הסבה. אויב איך עס נישט אין די סוכה האב איך נישט מקיים מצות סוכה. ניין, ס'קען זיין ער האט נישט קיין חיוב אויף צו עסן פון די סייבער, but ער איז מקיים מצוה. אבער די גמרא איז מדייק פארקערט. די גמרא לערנט פארקערט. יא, די גמרא זאגט, מיסב אין לו מיסב לא. יעצט מיסב אין לו מיסב לא, דו קענסט זאגן, דו קענסט נישט זאגן אז דאס רעדט פון פון הסבה, מצוות הסבה, ווייל אוודאי לא מיסב לא יצא מצוות הסבה, ער האט דאך נישט געגעסן, ער האט דאך נישט געגעסן בהסבה. אבער דאס איז ווען די גמרא וואלט ווען געזאגט אזוי. אין די וועג ווי ס'שטייט יעצט, לכאורה, ווייס איך נישט, די סיבה וואס איך זאג עס איז ווייל ס'דא אחרונים וואס לערנען אזוי, ס'דא אחרונים וואס לערנען אזוי בדעת הרמב ם, און איך פארשטיי נישט פארוואס איינער, איך פארשטיי עס נישט, איך plain פארשטיי עס נישט, וועגן דעם, נו, ניין, דאס איז ווען דו געסט מיך די breakdown, אבער ווען דו זאגסט עס אזוי, פיין. ניין, איך וויל דיך זאגן אז א שמש האט געסט שלא בהסיבה נישט יוצא געווען מצות מצה. אז, first of all, א חידוש האב איך דיך נישט געזאגט ביז יעצט, אפילו וועגן א נארמאלע מענטש, אז הסבה איז מעכב, איך האב נישט קיינער נישט געטראכט פון אזא זאך ביז יעצט, הסבה איז מעכב? הסבה איז א plus, הסבה איז א שיינע זאך, מעכב? פארוואס זאל מען, דא זאגט די גמרא א מורא'דיגע הלכה אז אפילו א שמש, וואס א שמש וואלסטו געהאט א צד צו זאגן איז בכלל נישט דארפסט מאכן קיין הסבה, יא די גמרא האט דיך געבויגן, די גמרא האט דיך געבויגן אויף דעם. ניין, ס'איז א משנה, לא עני אפילו עני בישראל לא יאכל עד שיסב, אז א עני בישראל זאל נישט עסן, נאכאמאל וואס איז די צד, אפילו עני שבישראל, וואס ער איז נישט קיין בר הסבה, ער איז דאך א plain ע מענטש, א peasant, וואס קומט אים צו עסן אין בהסיבה, הסבה איז דאך אריסטאקראטישע זאך. און ווי קומט דאס אז אפילו עני בישראל פסח ביינאכט איז א בן חורין, און די וועגן דעם יא כנל עיין די שיעורים פון לעצטע יאר האבן מיר ארום גערעדט באריכות די ענין אז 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 ס'איז מעורר א קשיא, יא דו קומסט דו עסט ווי א בן חורין ווער ביסטו בכלל ביסט דאך ביסט דאך א nobody דו עסט בהסיבה כאילו ביסט א גאנצע גראף פאטאצקי ביסט דאך גארנישט, פיין. יעצט מ'דארף זיך אביסל אביסל פארשטיין וואס איז וואס איז פשט אין דעם אז אז. so לאמיר לערנען די ירושלמי א second, וואס איז פשט אז הסבה איז מעכב? די ירושלמי זאגט אזוי, סתם, איך ווייס נישט צו, ס'איז גוט צו זען, איך ווייס נאכנישט וואס, צו עס גייט אונז ערגעץ נעמען. ירושלמי זאגט, אמר רבי לוי, לפי שדרך עבדים להיות אוכלים מעומד, די דרך פון א עבד איז צו עסן מעומד, וכאן להיות אוכלים מסובין, להודיע שיצא מעבדות לחירות. okay, רבי סימון בשם רבי שמעון לוי, אותו כזית שאדם יוצא בו בפסח צריך לאכלו מיסב. okay, לאמיר געדענקן די ירושלמי, מיר וועלן צוריק קומען דערצו. איז די מפרשים אין די ירושלמי דא ווי די פרובירן צו פארשטיין צו זיי דינגען זיך אדער יא ווייל ער זאגט אותו כזית, וואס איז אותו כזית? איז דער פני משה זאגט ס'גייט לאפיקי, ווייל ער זאגט אזוי, דרך עבדים צו עסן צו עסן מעומד, וועגן דעם עסט מען היינט נאכט מסובין, איז די מסובין דארפסטו עסן די גאנצע סעודה מסובין, ווייל דרך עבדים צו עסן מעומד, און די דרך מכורה צו עסן מסובין, איז אויב אזוי דארף מען עסן די גאנצע סעודה מסובין, ס'האט נישט מיט מצה, דארפסט עסן די סעודה מסובין. און די צווייטע דעה זאגט אז אותו כזית שאדם מוציא בפסח, די נאר דאס דארפסטו עסן, וואס איז די מחלוקת? איך בין נישט זיכער, איך ווייס נישט. אה, פיין, לאמיר לאמיר זען. יעצט, so so, איך בין געווען אביסל איך האב נישט געטראפן גענוג א א, אמת איך האב נישט געזוכט גענוג, דאס איז די אמת, ווייל איך האב פשוט געלערנט די גמרא, און די שאלה איז, וואס איז פשט אין די מעשה? וואס איז פשט? יא, מען דארף דאך בעצם ממש פרעגן די דאס, דארף באדערן. ווי אזוי קען א ספר מעכב זיין? ווי אזוי? דאס איז די עיקר באדער. ווי אזוי איז עס מעכב? ווי אזוי קענסטו נעמען עפעס וואס שטייט נישט אין די פסוק? אז ווען די תורה זאגט אכילה מיינט עס די אכילה פון דעמאלטס, און אכילה פון דעמאלטס איז געווען ביי סדר. אכילה פון דעמאלטס איז נישט געווען ביי סדר. ערשטנס די אכילה דעמאלטס איז געווען פונקט פארקערט. און דאס איז נאך א אינטערעסאנטע שאלה. די אכילה מצרים איז געווען, סתם לאמיך דאס שוין ארויפגעברענגט, ככה תאכלו אותו, מתניכם ויגיעו עליכם ויחם, הכי אנטי הסדר שיש. סתם, ס'איז א מורא'דיגע קאנטראסט צו פארשטיין די חילוק צווישן אונז עסן אונז עסן מצה און זיי האבן געגעסן מצה. ככה תאכלו אותו, אה. אה, איז אזוי, ככה תאכלו אותו, מתניכם ויגיעו עליכם ויחם, חיפזון, יא? און אונז עסן. זיי האבן דאך שוין געגעסן מצה פארדעם. אה, ניין, דא רעדט מען פון די מצה פארדעם. דאס איז די מצה פון פסח ביינאכט. פסח ביינאכט? יא. איז די מצה פון פסח ביינאכט האבן זיי געגעסן אזוי. יעצט אונז, אונז גיימיר נישט נאכאמאל אריינקריכן אין די rabbit hole, פון וועלכע מצה אונז עסן, יא אונז האבן גערעדט פרשת בוא, עיין שם שם, מ'האט גערעדט פרשת בוא וועגן די צוויי מצות, קדש ובקביעך און די מצה אינדערמיטן, עיין שם. מ'האט גערעדט געוואלדיגע ענינים דארט, אבער מ'האט נישט מסביר געווען. ווייל ס'נישט געווען קלאר, ס'נאך אלץ נישט, אבער יא. Anyway, על כל פנים. איז אזוי, לאמיר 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 ארויסזומען. So פאר רגע, מ'האט יעצט מ'האט יעצט אנגעכאפט עפעס. א חומש. דער סייב איז נישט געווען דעמאלטס. וואס? פון ווי נעמט מען דער א חומש מיט רשי אויב ס'איז דא. דארט האסטו א חומש מיט רשי, דארט דארט דארט. מ'האט יעצט געטאטשט עפעס. וואס? אז דער סייבער קומט נישט פון דעמאלטס, so פון ווי נעמט מען דער סייבער? פון ווי קומט דער סייבער? יא, דו זאגסט דאך אז אז פייז אז די אידן אין מצרים האבן נישט געגעסן דער סייבער. א סייבער איז געווען א דרך חירות בזמן חזל. אזוי האט א אריסטאקראט געגעסן, די אמת איז לאו דווקא אין ימי חזל, ס'קען זיין יא בעיקר אין תקופת חזל, איך ווייס נישט צו קען זיין אפאר הונדערט יאר פארדעם, בזמן המקרא אין מצרים, איך ווייס נישט צו מ'האט געגעסן. אוי ווי איז מעכב, א funny זאך. יעצט איז אזוי. יעצט יעצט איז אזוי, ווי שטייט די גאנצע, יעצט לאמיר אנהייבן, לאמיר, וואו אונז ווייסט מען, וואס זענען די מצוות פסח ביינאכט? פסח ביינאכט איז דא א מצוה פון, גיב מיך אלע מצוות, גיב מיך אלע מצוות דאס פסח ביינאכט. מצה. מצה מן התורה. וואס דו וואס דו ווילסט. מרור קרבן פסח. מצה מרור קרבן פסח, יא. נישט א סייווער. זכירת יציאת מצרים איז עקסטערע עקסטערע יא וואדע. זכירת יציאת מצרים? וואס איז אנדערש ווי יעדע נאכט? לאמיך אפ, זאג מיך זאכן וואס איך קען. סיפור יציאת מצרים איז definitely פסח ביינאכט. סיפור יציאת מצרים. Okay, והגדת לבנך. און ס'מיינט און ס'מיינט ביינאכט. יא וואדע מיינט ביינאכט אזוי שטייט אין הגדה. שולחן ערוך, אין הגדה זאגט מען עס, יחל מראש חודש. יא יא, פיין. איז יעצט אזוי, איז לאמיר גיין, איז אזוי. והגדת לבנך, לאמיר ליינען אביסל חומש רבותי. הער, שטייט אזוי. שטייט אזוי, שמעתם את הדבר הזה? פיין. והיה כי תבואו אל הארץ אשר יתן השם לכם כאשר דיבר ושמעתם את העבודה הזאת, והיה כי יאמר אליכם מנחם מה העבודה הזאת לכם, וועלכע עבודה רעדט מען דא פון פון די קרבן פסח, ואמרתם, זבח פסח איז השם אשר פסח, פיין. שטייט ווייטער, so דאס איז איין conversation, דאס איז כאילו די פסוק פון די פון די די שאלה פון די בן הרשע, וואס איז די חילוק? אונז גיי איך גיי נישט נוצן די בנים צעטיילן. איין conversation וואס א טאטע האט מיט זיין זון, מה עבודה זאת לכם, און ער זאגט אים ואמרתם זבח פסח. ווייטער שטייט, זאגט די תורה, אז והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. ווי שטייט די פסוק? ערגעץ דא, איך קען עס נאר נישט טרעפן. אבער ערגעץ דא דארף עס שטיין, ס'איז דא געשטאנען היינט, נעכטן איז די פסוק דא געשטאנען, נעכטן איז עס נאך דא געווען, יא. אה, דאס שטייט פריער, שטייט אזוי, ככה תאכלו אותו, בחיפזון, דומה לכם לאות, ניין, ס'איז נאך פריער, ניין, ס'איז שפעטער, ושמרתם את המצות, ערגעץ איז ער אנטלאפן, ער איז געווען דא נישט לאנג צוריק. זיי שטיל. והגדת לבנך. ער דארף דא צו זיין. אה יא יא, מ'זאגט דאך עס יעדן טאג, יא. איז איז אזוי. והגדת לבנך ביום ההוא לאמר בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים ולכל ארץ אבותיכם, מ'זאגט דאך עס יעדן טאג, גערעכט. איז מצות יאכל ולא יראו חכמים, פיין. והגדת לבנך ביום ההוא לאמר בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. okay. איז אזוי. איז די והגדת לבנך ביום ההוא, דאס איז אין די הגדה ווייסן אונז, דאס איז די מצוה פון סיפור יציאת מצרים. והגדת לבנך. איז דא אבער אינטערעסאנטע זאך, די והגדת לבנך קענסטו נישט מקיים זיין ווען דו ווילסט, ווייל בעצם די שאלה פון יחל מראש חודש, וואס יעדער hate אויף די שאלה אין אלע הגדות, איך מיין ס'איז זייער א גוטע שאלה. והגדת לבנך מיינט מען דארף טון, מען דארף פארציילן די מעשה ביים פסח. יעצט ווען קען איך זאגן די מעשה? פארוואס זאל עס זיין משועבד צו פסח ביינאכט? יעצט די season, חודש זה לכם ראש חדשים ראשון לכם ראש השנה פון ראש חודש, טוט זיך שוין אז דאס איז שוין די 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 גאולה, די חודש הגאולה והחודש אשר נהפך, פיין, איז קען מען גיין ויחל מראש חודש, ניין, תלמוד לומר ביום ההוא, אי ביום ההוא קען זיין האט עס צוטון מיט די שחיטת קרבן פסח, אפשר ביום ההוא מיינט אז בשעת מ'שחט די קרבן פסח דעמאלטס זאגט מען די מעשה, ניין. בעבור זה, וואס מיינט בעבור זה? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, איז די בעל הגדה דרש'נט די ווארט זה, מכילתא, די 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 מכילתא דרש'נט די ווארט זה, און ער לערנט אז זה איז כאילו מען ווייזט מיט די פינגער, אזוי ווי אזוי ווי חודש הזה לכם, אזוי ווי זה מעשה מנורה, אזוי ווי יעדע מאל וואס שטייט זה אין חזל, אין די תורה דרש'נען חזל זה מיינט מען ווייזט מיט די פינגער, איז בעבור זה עשה השם לי, זאגט די זאגט די מכילתא אז בעבור זה מיינט אז מען ווייזט אויף עפעס, איז פשט איז די טאטע רעדט מיט זיין זון און די טאטע זאגט אים בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. זאגט רשי וואס מיינט בעבור זה? נו? בעבור שאקיים מצוותיו. פארוואס האט די אייבערשטער מיך ארויסגענומען פון מצרים? בעבור שאקיים מצוותיו. וועלכע מצוות? כגון פסח מצה ומרור הללו עשה השם לי בצאתי ממצרים. יא? איז פשט איז אז די טאטע שטייט מיט די מצה מרור און ער זאגט בעבור זה וועגן דעם וועגן די פסח מצה מרור האט מיר די אייבערשטער ארויסגענומען מצרים שאקיים מצוותיו. so וואס איך זע וואס מ'זעט דא איז אז ס'איז נישט דא קיין סיפור יציאת מצרים עומד בפני עצמו, נישט דא אזא מצוה אין די תורה, נישט דא קיין מצוה סיפור יציאת מצרים, סיפור יציאת מצרים איז דארף דווקא זיין בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך. יעצט איז נישט פשט ס'דארף זיצן אויפן טיש מצה ומרור. בשעה שיש מצה ומרור מונחים מיינט אז די נושא דא איז ארום די מצה ומרור. יא? בעבור זה, דאס, די סיפור יציאת מצרים איז ארום די די פסח מצה ומרור. און דו זאגסט א מעשה וואס איז נישט related צו די פסח מצה ומרור, האסטו נישט געזאגט די ריכטיגע מעשה. דאס מיינט יחל מראש חודש, כ'האב געמיינט איך קען מקיים זיין די מצוה פון סיפור יציאת מצרים. יא ווייל די נושא דא, וואס איז וואס איז אונזער נושא דא? יחל מראש חודש די מצוה פון סיפור יציאת מצרים, וואס פון דעם האט מען גערעדט פון עבדים היינו ביז דא, פון די וויכטיגקייט פון די צדיקים וואס האבן פארציילט, יא דאס די גאנצע עמוד אברהם, יא די אלע ענינים וואס מען רעדט דארט, די ארבעה בנים וואס יעדער איינער דארף מען פארציילן זיין מעשה, יא די נושא פון די גאנצע אנהייב פון די הגדה, שוין באלד צוריק קומען דאס צו, פון די גאנצע opening פון די הגדה, מ'האט גערעדט פון באריכות לעצטע יאר. איז על כל פנים איז די איז די איז די איז ארום און ארום סיפור יציאת מצרים. יחל מראש חודש איך וואלט געקענט אנהייבן מיט סיפור יציאת מצרים ראש חודש תלמוד לומר בעבור זה בשעה שיש מצה ומרור לפניך דאס מיינט אז ס'איז ארום אז א סיפור יציאת מצרים וואס איז נישט ארום וואס involve ט נישט ארום די מצה ומרור איז נישט קיין סיפור יציאת מצרים. כלומר סיפור יציאת מצרים קומט מיט props. און דו קענסט נישט מקיים, דו קענסט נישט פארציילן די מעשה אן די props, נישטא אזא זאך. אויב דו האסט עס געטון האסטו נישט מקיים געווען די מצוה. פיין, דאס איז exhibit A. okay, so exhibit A זאגט אז די מעשה איז נישט עומד בפני עצמו. די מעשה קומט מיט א מצה מרור ובניך. און וואס וואס איז די נושא דא? אז די זון פרעגט דיך פארוואס עסטו א קרבן פסח? און פארוואס עסטו מה עבודה זאת לכם? און דו געבסט אים, דו ביסט מסביר, אייבערשטער האט מיר געגעבן די מצוות. רבי גמליאל זאגט, כל שלא יאמר שלש דברים הללו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הן, פסח מצה מרור, פסח, אה, מצה על שם שנגאלו, מרור על שם שמרו המצרים את לא יצא ידי חובתו פון וואס? okay, וואס נאך? וואס נאך? זאגט דער רשב"ם אויפן פלאץ. ס'איז א משנה, יא? זאגט דער רשב"ם. זאגט דער רשב"ם דא אין די משנה. רבי גמליאל אומר. כל שלמה שלושה דברים הללו, זאגט דער רשב"ם, שלא פירש טעמם. יא? ליין עס אין א sentence דעמאלטס, יא? כל שלמה שלושה דברים הללו, שלא פירש טעמם, לא יוצא ידי חובתו. לא יוצא ידי חובתו פון וואס? לכאורה פון די טעמים, פון די דריי זאכן. פון פסח מצה מרור. און אזוי לערנען כמעט אלע מפרשים אין די הגדה. ראשונים, יא? אז אין אין לא יוצא ידי חובתו איז משמע בדיעבד, יעצט קען מען מאכן שיינע, ס'דא שוין ראשונים וואס לייגן לא יוצא ידי חובתו כראוי, יפה מאוד. אבער א משנה לא זזה ממקומה, לכאורה די משמעות פון לא יוצא ידי חובתו, און לויט כמה וכמה ראשונים, מיינט לא יוצא ידי חובתו בדיעבד. פשט איז אז אז. פארוואס דווקא פסח? פארוואס דווקא אויב די מצוות? איין מינוט, לאמיר פארשטיין וואס דא שטייט. איינער האט געגעסן א כזית מצה פסח ביינאכט. זאגט רבן גמליאל, אויב דו האסט נישט געזאגט פאר דיינע קינדער, מצה זו שאנו אוכלים על שום שנגאלו, און וועגן לא הספיק בצקם להחמיץ, האסטו נישט יוצא געווען די מצוה פון מצה. ס'איז מעכב בדיעבד, האסט נישט יוצא געווען מצה. איז דו גייסט אריין א גאנצע פלאנטער, ווי מ'געהערט אמאל אזא זאך? ווי מ'געהערט, יא, מיט יא צריכות כוונה, מיט נישט צריכות כוונה, קען זיין זייער פיין, דאס דא קומט שוין א מצוה צריכות כוונה. דאס איז סאך מער. דא דא דארפסטו מסביר זיין שלא פירש טעמם. און אפילו דו זאגסט איך האב אין זין, דו זאגסט פאר דיינע קינדער, קינדער אונז גיימער מקיים זיין א מצוה וואס די תורה האט געגעבן אונז גיימער עסן מצה אויף פסח. זאגט רבי גמליאל לא יצא ידי חובתו. אזוי ס'איז ענדליך צו די ב"ח ביי די מאני אז דאס. יעצט, מיר זעהן דא באלד אז ס'איז אביסל נאך ווייטער. ווייל ערשטנס, דארט שטייט כאטש, okay, דא, דא, פיין. so די אמת איז מ'קען בנימין זאגט ער וויל צושטעלן צו די ב"ח ביי ביי סוכה, ווייל ביי סוכה ביי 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 יא יא איז איז דארט איז קען זיין מעכב די כוונה ווייל דארט שטייט למען ידעו דורותיכם, אדער אנדערע whenever די תורה זאגט אז מ'דארף אז מ'דארף טון די מצוה כדי מ'זאל יעצט דא איז אינטערעסאנט כל שלא משליש איז וואס איז וואס קומט אויס? קומט אויס יעצט אז דו האסט געמיינט ביז היינט אז דא א מצוה פון עסן מצה פסח ביינאכט, קא משמע לן אז די עסן מצה פסח ביינאכט איז נישט גוט, ס'איז נישט efficient. עסן מצה אן א מעשה לא יצא ידי חובתו. כלומר, דא איז דא צוויי זאכן. דו האסט א מעשה, און די מעשה איז, דו קענסט נישט פארציילן א מעשה. די מעשה מוז קומען מיט א props. מוז דארף זיין אויפן טיש מצה ומרור. יעצט דו גייסט עסן מצה ומרור, די מצה ומרור איז אויך נישט גוט בפני עצמו, ער דארף קומען צוזאמען מיט די מעשה. so די צוויי זאכן, די צוויי זאכן זענען מעכבים זה את זה. so דו האסט דא. איך זאג, ביסט נישט יוצא די מעשה אן די מצה, ביסט נישט יוצא די מצה אן די מעשה. און by the way, ס'איז נישט גענוג נאר די מעשה. דו דארפסט, די מעשה אליין איז אויך נישט גענוג, ווייל אפילו די ספעציעל ציפוי יציאת מצרים, איז ער דארף אריינקומען אין די מצה, עס דארף זיין בעבור זה, מצה זו שאנו אוכלים על שום שלא הספיק בצקם להחמיץ, און אויב דו האסט נישט דאס געזאגט שלא פירש טעמם לא יצא ידי חובתו, אפילו די ספעציעל ציפוי יציאת מצרים, דו דארפסט אריינברענגען די מצה אין, so, so ס'איז דא דא א מעשה, איז דא props, און מ'דארף גיין מיט ביידע צוזאמען, איינע אן די צווייטע גייט נישט. יעצט, פיין, איז exhibit A, איז אין exhibit B, so exhibit A איז יחל מראש חודש, נאך נישט, נאך נישט דארט, so די ערשטע איז יחל מראש חודש בעבור זה בשעה שיש מצה ומרור לפניך ווייל די מעשה מוז צוקומען צו די מצה און מרור אין פסח, די צווייטע זאך איז אז די אז די מצה און מרור איז דאס, פיין. יעצט אין די גמרא דא זאגט. יעצט איז אזוי, די גמרא זאגט, אונז האבן אנגעהויבן מיט א גמרא, די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע זאך, וואס איז דיין issue? נישט וואס שטייט אין רבי גמליאל, דאס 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 טאר מען נישט זאגן בשעת מען זאגט רבי גמליאל. איז אזוי. מ'האט געזען א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך אין די גמרא, מצה צריך הסיבה, מרור אינו צריך הסיבה. פארוואס נישט? פארוואס דארף נישט מרור הסיבה? זאגט דער רשב"ם, מרור אינו צריך הסיבה, פארוואס? זאגט רש"י, שהוא זכר לעבדות. זאגט דער רשב"ם, אויך שהוא זכר לעבדות. יעצט טראכט אריין, ס'איז אביסל א funny זאך, יעצט אונז טראכט נישט דערפון ווייל אונז זעמיר שוין אזוי, יא מ'דארף זיך אביסל ארויסזומען. די תורה גיבט א מצוה צו עסן מרור. יעצט, וואס איז פשט אין די מצוה? I don't care, ס'איז מיר נישט נוגע, איך ווייס נישט. תורה זאגט איך דארף עסן מרור. יעצט איך עס מרור. פשט איז, דו כאפסט מ'האט דא גע jump ט, מ'האט דא גע jump ט א דרגה. ווייל דאס אז מרור איז somewhat מרמז צו עבדות, ס'גייט אזוי, מ'דארף appreciate ן ווי ווייט דאס גייט. פשט אזוי, נארמאל איז דא א גרויסע מחלוקת אין שס צו מ'איז דורש טעמא דקרא אדער נישט דורש טעמא דקרא. און דאס מיינט אונז לערן מיר ארויס הלכות פון א טעמא דקרא, און די מסקנא איז בדרך כלל לכאורה אז נישט. נישטא אזא זאך. מ'איז נישט דורש טעמא דקרא. דא דא איז א אינטערעסאנטע זאך. אונז האמיר אפגעמאכט, די תורה האט מיך געזאגט פארוואס איך עס מרור, אונז האמיר אפגעמאכט פארוואס מ'עסט מרור, און based אויף דעם זאג איך דיך אז מרור אין צריך הסיבה. דו פארשטייסט, נאכאמאל, דו פארשטייסט נישט די חידוש וואס מען זאגט דא. פשט איז אזוי, די תורה זאגט איך זאל עסן מרור. ותו לא. יא, דאס זאגט די תורה, עס מרור. די תורה זאגט דאך עס איז זכר לעבדות. כ'ווייס נישט, תורה זאגט נישט גארנישט, א מצה מרור ריכטיג. פיין, איז עס עס מרור. און דו זאגסט אזוי, מצה דארף מען מאכן הסיבה. פארוואס? ווייל דאס איז א דרך, ס'איז א זכר לחירות. מרור מאכט נישט קיין הסיבה ווייל ס'איז זכר לעבדות. אויב ר' גמליאל קען זאגן אז לא יצא ידי חובתו, אוי נאך ווי מ'איז דורש אה, זאג איך, קוק ווי ווייט ר' גמליאל איז דא part פון די זאך. ווייל די link צווישן מרור און עבדות איז ר' גמליאל, יא? פשט אזוי, היות ר' גמליאל האט געזאגט אז דו קענסט נישט עסן מרור אן זאגן מרור שמררו המצרים את חיותנו, און מצה איז על שם שנגאלו, ס'איז זכר לגאולה, יא, מצה איז זכר לגאולה, מצה איז זכר לגאולה, מרור איז זכר לעבדות. אבער, ניין איך זאג, רבי גמליאל האט completely איבערגענומען די גאנצע מצוה פון מרור, נישטא קיין מרור אן רבי גמליאל. so, to the point, אז אז מרור איז זכר לעבדות, און ממילא ווען דו מאכסט א סדר ביי מרור מאכסטו ליצנות ביים סדר. right? אבער ס'איז נישט אזוי ווי די הסיבה איז א stand-alone מצוה וואס איך זע זיך ווי עס צו apply ען, די עצם הסיבה איז צו ווייזן די חיות. יא אבער ווער זאגט אז מרור, ווער זאגט אז מרור איז קעגן חירות? ווי קומט הסיבה פון? הסיבה קומט פון מצה ווייל ס'איז א, ס'איז נישט אז ס'איז דא הסיבה און איך זוך ווי עס צו apply ען. so, ניין so ערשטנס פון ירושלמי נשמע, די ירושלמי פון דרך עבדים אוכלין עומדים, ניין בעצם איז משמע, איך זעה נישט אז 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 ס'זאל זיין א דין דווקא מעכב אין די מצה. יעצט ס'קען זיין היות די מצה איז די איינציגע זאך וואס איז מעכב אכילתו פסח ביינאכט, איז גייט זיך עס אויסשטעלן אין די מצה. און meaning די איינציגע זאך וואס איז מעכב פסח ביינאכט איז מצה. ווייל ס'נישטא קיין אנדערע אכילה דאורייתא. און די ד' כוסות איז אויך. meaning איז אויב אזוי שטעלט זיך עס אויס אין די מצה. אבער לעולם יא, איך קען זען פון די ירושלמי זיכער אז מ'זאל עסן בהסיבה גאנץ פסח ביינאכט ווייל דרך עבדים צו עסן עומדים, דרך בני חורין צו עסן בהסיבה, עסט מען בהסיבה. יעצט וואס זאל מען עסן בהסיבה? the more the merrier, אבער על כל פנים די מצוות היום דארף זיכער זיין עקספ. יעצט וואס איך זאג דא איז אז ס'איז דא דא א מורא'דיג אינטערעסאנטע דריטע factor וואס מ'האט דא יעצט אריינגעמישט אין די אין די וואס מ'האט דא אריינגעמישט אין די mix, און דאס איז אז פון דעם אז איך עס מצה אין א געוויסע position און איך עס מרור אין א אנדערע position איז איז דא דא נאך א איז דא דא נאך א level, יא? פשט אזוי, ס'דא position וואס איך עס מצה ווייל דאס איז א דרך חירות, און so ס'איז נישט נאר איך האב פארציילט א מעשה, און איך האב מסביר געווען, איך האב גענומען השראה פון די מצה, און איך האב מסביר געווען די מצה, און נאכדעם האב איך געגעסן די מצה מיט מיט יענע טעם, ס'איז נישט נאר דעם, ס'איז דא נאך א level. props מיט charades. און דאס איז א act, יא? so ס'איז דא א act, ווייל דא introduce נאך א factor דא, ס'איז דא א act, so ס'איז נישט גענוג צו האבן א script מיט props, ס'דא א act. by the way, וואס איז script plus props plus act equals? א play. יא. כ'מיין אינטערעסאנטע זאך. יעצט. אין הכי נמי. איז דער רמב ם, איז דער רמב ם זאגט, דער רמב ם זאגט אז חייב אדם להראות עצמו כאילו יצא ממצרים. פשט אזוי, די גאנצע מעשה פון סיפור יציאת מצרים איז נישט קיין, נישט קיין, נישט קיין א חלק פון די, פון די, פון די וועג וויאזוי מ'דארף פארציילן סיפור יציאת מצרים איז אז דו דארפסט project ן די מעשה פון סיפור יציאת מצרים, ולא יוס לא אבותינו בלבד אלא אותנו גאלו עמהם. און וועגן דעם זאגט דער רמב ם חייב אדם להראות עצמו כאילו יצא מצרים וועגן דעם עסט מען בהסיבה פסח ביינאכט. די סיבה פארוואס מ'עסט בהסיבה פסח ביינאכט איז צו project ן חירות. יעצט, by the way, דא זעסטו אז די סיבה פארוואס, פשט איז יעצט, יעצט קומט, יעצט בעצם, that brings everything together, ווייל, ווייל, ווייל זוי ווי דו פארשטייסט אז נישט דא, אז נישט דא, די מעשה פון פסח ביינאכט, די תורה האט קיינמאל נישט געגעבן א מצוה פון ציילן די מעשה אין אין א vacuum. די תורה האט נאר געגעבן די מצוה צו פארציילן די מעשה בעבור זה, ארום די מצה ומרור. און די מצה ומרור, ואמר, תוס' וויל עס לערנען פון ואמרתם זבח פסח, אז מען קען נישט סתם עסן א קרבן פסח, מען דארף זאגן פארוואס איך עס א קרבן פסח, ואמרתם זבח פסח איז השם, אשר פסח בני ישראל. פשט איז אז בשעת מען עסט די קרבן פסח דארפסטו זיצן מיט דיין זון און דו דארפסט אים זאגן, אונז עסן מיר קרבן פסח ואמרתם זבח פסח. זאגן חזל אז ס'איז נישט גענוג דאס. יעצט, דאס איז נישט, דאס איז נישט, דאס איז פארציילט א מעשה אז אונזערע זיידעס זענען ארויס פון מצרים. אבער אויב דו ווילסט פארציילן א מעשה אז אונז אלע זעמיר ארויס צוזאמען פון מצרים, דארפסטו יעצט, אלס א חלק פון סיפור יציאת מצרים, וואס קומט ארויס אין די מצה, דארפסטו עסן די מצה און זאגן פאר קינדער, קוק איך גיי יעצט ארויס פון מצרים, און איך מאך הסיבה, און וועגן דעם ווען דו עסט די מרור, און דו פארציילסט די מרור, meaning די charade איז א דאורייתא, meaning ס'איז א חלק פון די סיפור יציאת מצרים, ס'איז בעצם די project ן, די project ן די אין זיך, יא meaning אזוי, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די ערשטע צוויי זאכן וואלט איך געזאגט אז ס'דא א מצוה צו פארציילן א מעשה, איז דא props, און די צוויי זאכן גייען צוזאמען. וואו די הסיבה קומט, הסיבה זאגט אז ס'איז נישט גענוג, אז דו דארפסט אראפברענגען די מעשה דא ביי דיך, און חייב אדם להראות עצמו והוציאנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, אז דו דארפסט enact ן, דו דארפסט בעצם embody ען, דו דארפסט experience ן און project ן די מעשה פון יציאת מצרים אויף זיך, און די וועג דאס צו טון איז צו מאכן הסיבה ביי די מצה און נישט צו מאכן הסיבה ביי די מרור. אויך און וויי, איינער מאכט הסיבה ביי די מרור האט ער געהארגעט די גאנצע סדר. יא ווייל דעמאלטס איז נישט, די מרור דארף מען יעצט, מען דארף אריינגיין אין די vibe פון מרור אין צריך הסיבה, זכר לעבדות. און יעצט איז בין איך א עבד און דאס איז א גנות און דאס איז א פראבלעם, יא מען דארף מען דארף עס experience ן. so הסיבה פון די פערספעקטיוו איז איז הסיבה געבט דיך א געוויסע window וויאזוי מען דארף אנקוקן די גאנצע סדר. עס ענטפערט אויך די קשיא וויאזוי קען א מענטש שפילן ווי אלעס איז okay ווי ער איז א בן חורין און דאס איז וואס א play איז. so right so יעצט יעצט it all begs the question, יא, meaning אזוי, so השתא אתינא להכא איז זעהט מען אז די תורה זאגט אזוי, די תורה וויל זאלסט פארציילן א מעשה, די תורה וויל די מעשה זאל קומען צוזאמען מיט אן אכילה, מצה און מרור, פסח מצה און מרור, די תורה וויל אבער אז אז די ביידע זאכן זאלן זאלן fit into one thing, it should all be brought together, זאגן חזל, ביי דעם אז נישט נאר די, נישט נאר אז אז דו embody סט עס, ווייל ס'איז זייער וויכטיג פאר די הגדה און פאר די רמב ם אז דו זאלסט עס, אז דו זאלסט עס, דו זאלסט עס experience ן און דו זאלסט עס project ן. און דאס איז א זאך וואס מ'דארף טראכטן אביסל. meaning, שטעל דיך אפ א מינוט, פארוואס פארוואס איז אזוי וויכטיג? meaning אזוי, מ'מאכט א ריזיגע עסק ווי סיפור יציאת מצרים. פארוואס איז סיפור יציאת מצרים אזוי וויכטיג? פארוואס? דאס איז number one. number two, אפילו סיפור יציאת מצרים איז וויכטיג, און דו האסט dedicated פאר דעם א נאכט, און נישט נאר דעם, און דו האסט צוגעשטעלט צו דעם די props, און דאס געז דאס שאלה ותשובה מיט א גנות מיט א שבח, מיט א גאנצע ריזיגע השתלשלות הדברים, און סיפור יציאת מצרים איז מורא'דיג וויכטיג, ס'איז נישט גענוג. ס'דארף זיין אבער, יא, און by the way, די הגדה בויט צו א קליימעקס, און די קליימעקס איז, בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים שנאמר, לפיכך אנחנו חייבים להודות, right? meaning, די שאלה איז וואס איז אזוי וויכטיג, און איך בין, איך האב שוין אנגעהויבן מפתח זיין די זאך, אבער ס'איז critical אז דו קענסט נישט פארציילן א מעשה וואס איז געשען צו יענעם. דו, דו דארפסט האבן געהאט מיטגעלעבט יציאת מצרים, און וועגן דעם דארפסטו מאכן הסיבה, ווען דו מאכסט הסיבה זעט דיין זון, wow, ווייסט דא א מנהג, וואס איך ווייס נישט וויפיל אזעלכע מנהגים ס'איז דא, ווען ס'איז דא מאדנע מנהגים בדרך כלל זיי develop ן אין אין אזעלכע אין אזעלכע קליינע enclaves, right? ס'איז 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 rare צו טרעפן א unique מנהג וואס האט developed all over. יא, usually וואלט עס מעורר געווען אז ס'איז זייער א אלטע מנהג. די ס'איז דא א מנהג אז מ'לייגט ארויף א די מצה אויפן פלייצע און מ'גייט ארום און ס'איז דא א מעשה. כ'האב געהערט פון א אייניקל פון חתם סופר, כ'האב געהערט פון א איד, זיין באבע, איך געדענק נישט ווי כ'האב דאס געהערט, כ'מיין כ'האב עס געהערט אויף א פאדקעסט, איך געדענק נישט. זיין באבע איז א אייניקל פון חתם סופר. ממש א איר אייניקל געווען פון חתם סופר, כאילו זיין עלטער באבע איז געווען א איר אייניקל פון חתם סופר, whatever, כאילו איך מיין, זיין טאטע basically האט נאך געזען איינער וואס האט געזען, עפעס אזוי, יענער עלטערע איד, האט יענער געזאגט אז so זיין עלטער באבע ווען זי איז געווען, ווען זי איז געווען. מיני ווי זי איז געווען ממש א יונגע מיידל, דריי פיר יאר אלט, איז געווען ביי די סדר ביי די חתם סופר, און די חתם סופר האט ארויף געלייגט א א טאש אויפן פלייצע, און ארום געגאנגען זאגן כאילו, ארום געגאנגען דאס, און די חתם סופר האט איר געפרעגט, ער האט געוואלט engage ן די שאלה ותשובה, וויאזוי זע איך אויס? האט זי געזאגט, דו זעסט אויס ווי איינער וואס פארקויפט טאשקעס. און דער חתם סופר האט מורא'דיג הנאה געהאט פון דאס, און האט איר געגעבן א מתנה א בעכער, קיצור זיי האבן נאך אין די משפחה די בעכער. beautiful, די conversation איז absolutely magnificent. Anyway, אבער די מנהג האט evolved בכל קהילות ישראל. אין תימן, אין חאלעב, אין דזשערבא, איבעראל אין אשכנז, יעדער איז familiar מיט דעם מנהג, אז עפעס א שפיל, יעדער האט זיך פארשטייט זיך אין זיין version, אין מאראקא עפעס גיסט מען אויס אויפן קאפ, איך ווייס נישט וואס מען טוט, מען קנאקט די קאפ, whatever, יעדער איינער טוט זיינע זאכן, אבער די idea שטעלט זיך אויס כמעט איבעראל די זעלבע דאס אז מ אז אז ס'איז דא א געוויסע אקט פון יציאת מצרים. און די טראכסט אביסל דאס שטייט נישט דאס שטייט נישט ערגעץ יא. דאס ס'איז דא א זייער א א א liturgical קאלטע ritualistic הגדה יא. ס'איז דא אפילו מקומות וואס מ'רעדט נישט אויס די גאנצע הגדה. Beats me, אבער איך זאג נישט קיין דעות אין מנהגי ישראל. מ'רעדט נישט קיין דברים בטלים. ניין ניין ניין, מ'רעדט נישט גארנישט, מ'רעדט נישט גארנישט, גארנישט, גארנישט. Fine, again, איך גיי נישט דא רעדן, איך זאג איין זאך, איינער וואס, איינער וואס איז נישט משועבד צו דעם מנהג, טאר נישט טון דעם מנהג. דאס איז איינע פון די מנהגות וואס מ'טאר נישט adopt ן לכאורה. איך רעד פון מגיד וואס? דו ווייסט מגיד די טייטש? Literally? יא זייער גוט, exactly. יעצט, again, איך זוך נישט צו לאכן ווייל מיינע זיידעס, איך האב זיידעס וואס האבן געהאט דעם מנהג. So איך נאק נישט מענטשן האבן א מנהג, זיי טוהן דאס וואס זיין טאטע האט געטוהן, און זיכער זיכער ask local rabbi און נישט איך. אבער, אבער, יעצט, so, דאס איז אבער א מורא'דיג אינטערעסאנטע מנהג. יעצט, וואס איז דער מנהג? דער מנהג איז די expression פון די פון די זכות. און וואס איז אזוי וויכטיג, וואס איז אזוי וויכטיג דא איז, אז די idea איז אז מען דארף כאילו אריינברענגען די עולם אז אונז גיימער ארויס פון מצרים. יא, אונז גייען ארויס פון מצרים. פארוואס איז אזוי וויכטיג פאר די תורה אז איך זאל פילן אז איך בין אליין ארויס פון מצרים? פארוואס קען איך נישט פארציילן די מעשה אז אין אמעריקא, יא, להבדיל, יעדע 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 people האבן א independent story. יעצט אין די מעשות, סתם צו פארשטיין, מעשות זענען זייער וויכטיג. דו קענסט נישט exist ן אן א מעשה, יא? די מעשה לאמיר זאגן פון די Boston Tea Party, יא? די Boston Tea Party, אפילו די מעשה עס מדייק זיין historically, עס נישט נישט געהאט מיט taxation, עס געהאט מיט געלט, אבער אונז גיימיר נישט אהין גיין, אין די lore און אין די myth אין די historiography פון אמעריקע, historiosity, historiography? Anyway, יא, איך קען עס אלס היסטאריאגראפיע, איז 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 נאכאמאל, taxation without representation איז געווען א ריכטיגע טענה, אבער די Boston Tea Party איז למעשה וואס האט אזא שטארקע מקום אין די days, האט געהאט צוטון מיט אסאך אנדערע זאכן, anyway, על כל פנים, מעשה זענען זייער וויכטיג. יעצט די so מעשה זענען זייער וויכטיג אבער ס'איז דא ס'איז דא לכאורה עפעס א א טיפערע message אין די וויכטיגקייט פון א מעשה און און ס'איז זייער basic נאכאמאל ס'איז זייער פשוט פארוואס ווייל איך וויל זאגן מיין לעזער מיין לעזער איז אהיים געקומען און ער האט מיר געזאגט א מורא'דיגע זאך וואס איך לפי תומו און ער זאגט אז ער הערט אסאך מעשות פון פון ווייסט קינדער מען הערט מעשות יענער זאגט א מעשה דא זאגט אבער ער זאגט אז אז איך ווייס נישט ווער איינער נאמען דא whoever ס'איז דא איז דא אזויפיל מעשות אבער ער האט געזאגט אויף א געוויסע רבי וואס האט געהאט אז ווען ער זאגט א מעשה ס'גייט מיך ממש אריין אין הארץ. אזוי האט ער מיר געזאגט, א קליין קינד, זאגט ס'גייט מיך ממש אריין אין הארץ, רעדט פון חסידישע מעשות, יעצט איך ווייס פארוואס, ווייל איך קען דעם מלמד, א דערהויבענע איד, א פשוטע אמת'ע ערליכע דערהויבענע איד, א איד א תלמיד חכם מופלג, א בן עליה, א בן עליה כפשוטו, א ריכטיגע תלמיד חכם אויך. יעצט איך האב נישט געזאגט, אבער. הייסט א מורא'דיגע זאך, יא? דא דא א קינד, די קינד האט געהערט מעשה פון אסאך מענטשן, און ער האט געהערט professional story tellers, יא? אבער די professional story teller האט אים נישט, האט אים נישט אנגערירט, right? ס'האט אים, דא זאגט א קינד, איך ווייס נישט פארוואס, איך האב מיך קלאר געזאגט, איך ווייס נישט פארוואס, ווען ער זאגט א מעשה, ס'גייט מיך אריין אין הארץ. ס'איז א מורא'דיגע statement. יעצט, יעצט, וואס, יא, ווייל, ווייל דו, דו, ווייל א מעשה וואס דו לעבסט, און אויב ס'מיינט עפעס צו דיך, איך האב פשט אזוי, איך קען קומען זאגן א מעשה פון היינט ביז מארגן, אבער אויב ס'מיינט גארנישט צו מיך, קענסטו נישט connect ן מיט די מעשה, וועסטו הערן א אינטערעסאנטע מעשה. אויב דו זעסט אז ס'רירט מיך אן און איך ווער emotional, און ס'מיינט עפעס צו מיך, און ס'איז בנפשי הדבר, איז א גאנץ אנדערע מעשה. ס'איז א אנדערע מעשה. און וועגן דעם, דו גייסט הערן, דו גייסט הערן עפעס אנדערש. יעצט די פראבלעם געשעט אייביג, און דאס פרשת עקב, די תורה מורא'דיג concerned מיט דעם. וואס גייט געשען? און מ'דארף פארשטיין אז דאס איז א פראבלעם וואס מוז געשען. וואס מוז געשען איז, אז ס'גייט קומען routine. און routine גייט וואקסן spoiled קינדער וואס האבן קיינמאל נישט געקענט, קיינמאל נישט געקענט די problems פארדעם. און די קינדער גייען פארגעסן. און וועגן דעם איז story telling אזוי וויכטיג. יעצט וואס דו דארפסט פארשטיין אבער איז אז דו קענסט נישט זאגן עפעס פאר דיין זון וואס דו וואס דו ביסט נישט דארט, דיין זון ס'מיינט גארנישט צו אים, יעצט די זון איז אן extension, די אמת איז אונז האבן ליב צו blame ען די קינדער, וואס איז מיט אונז, right? דו אליין אויב אויב דיך איז נישט וויכטיג גענוג, יא meaning ס'דא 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 אין ארץ ישראל קען מען עס זען זייער שטארק, ס'דא ס'איז נישט אזוי גרינג צו וואוינען אין ארץ ישראל. ביי די פרייע, לאמיר זאגן, איך בין א פרומע איד, מורא'דיגע connection, מיין גאנצע אמונה איז די גאנצע תורה, יא, פיין. אבער נעמסט א פרייע איד, עס איז ביליגער צו וואוינען אין בערלין, זאל ער גיין וואוינען אין בערלין. יעצט, ווען דער איד איז דא מיט conversation מיט זיין זיידע, יא, און ער זאגט פאר זיין זיידע, איך וואוין אין ארץ ישראל, מען רעדט דא מיין אייגענע דעיס, איך האב מיין אייגענע army, אייגענע. אבער ס'איז ביליגער צו וואוינען ערגעץ אנדערש. ס'איז ביליגער צו וואוינען אין בערלין. ס'איז בכלל נישט נתפס. וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אז דו ביסט אויפגעוואקסן א סיר הבשר און דו ביסט אן עם הארץ. דאס איז דיין גרעסטע פראבלעם, ביסט אן עם הארץ. ווייל, ווייל, איך האב אמאל געהערט אין פון א Israeli commentator, האט ער געזאגט אז די פראבלעם מיט היינט מיט די ציונים איז אז אמאל זענען זיי געווען אפיקורסים, היינט זענען זיי עם הארצים. איז א מורא'דיגע נקודה, ווייל ווילאנג דו שטויסט, שטויס, אונז זעמיר נאך engaged, יא? און די מענטשן זענען געווען מענטשן וואס האבן געקומען און געאקערט און געשטארבן און disease, ווייל דו האסט געוואוסט וואס דו טוסט, ס'האט געמיינט עפעס צו דיך, דו האסט געוואוסט וואס גלות מיינט, האסט געוואוסט וואס די גוי מיינט, האסט געוואוסט די פריץ מיינט, וואס די פוילישע, וואס די רוסישע, האסט געוואוסט וואס דאס מיינט, right? At a certain point ביסטו אויפגעוואקסן אלס סיר הבשר, און יעצט, חיים תאומים לשלום, ס'איז ביליג, עס קאסט מיך 10,000 דאלער ביליגער. יעצט, וואס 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 גיבט חיות פאר דעם? און by the way, עס איז גרינג צו ווייזן ביי יענעם, די שאלה איז ביי דיך, דו אליין, יא, דו ביסט א פרומע איד, צו עס איז די גרינגסטע זאך צו, ביסט נישט נאר א פרומע איד by the way, דו ביסט א עקסטרעם, ביסט א ultra orthodox, יעצט איך פרעג דיך, ultra ארטאדאקסיע איז וויכטיג צו דיך? אדער בעצם די די לאמיך אפ, יא, וואס דארף איך די גאנצע מעשה, איך קען דאך זיין א כשר איד און וואוינען אין טינעק אויכעט. יעצט אויב דאס איז דיין attitude זאלסטו וויסן אז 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 דיין גאנצע נאכאמאל, ערשטנס דיין אידישקייט איז compromised, איך איך מיין זאלסט טאקע גיין וואוינען אין טינעק. ניין כאילו, okay אפשר נישט, איך מיין איך טו עס נישט, אבער כאילו איך מיין טוסט מיך נישט קיין טובה אז דו האסט א שווארצע הוט מיט א ווייסע העמד, נישט מיך נישט די אייבערשטער נישט קיינעם. אבער די שאלה איז אזוי, אויב דו וואוינסט א געוויסע, אויב דו לעבסט א געוויסע lifestyle איז עס וויכטיג פאר דיך? ס'מיינט עפעס צו דיך? אדער דו טוסט עס נאר ווייל אויב ווייל אויב ס'איז מצוה נשים מלומדה, און אויב ס'איז א pain in the neck, און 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 יעצט again, you take it for granted אז דיינע קינדער וואקסן פרום און ערליך און אפגעהיטן און ריין, די זאכן you take for granted. נאר דו ווילסט אויך קענען טון וואס דו ווילסט. So דאס איז די פראבלעם. דאס איז די פראבלעם פון איינער וואס וואקסט אויף על סיר הבשר. He takes for granted אז ער האט עסן, האט א הויז, האט געלט, האט אלעס. נאר אלע זאכן וואס, אלע problems וואס מען האט געהאט, און if you don't keep that alive, דעמאלטס, דעמאלטס, דעמאלטס it's gonna peter out. So וואס וואס מען דארף טון איז פסח ביינאכט איז אז דו דארפסט אליין experience ן, דו דארפסט עבדות, דו דארפסט אליין experience ן וואס מיינט נישט צו זיין קיין עבד השם, וואס מיינט זיין א עבדי פרעה, תחשב עד השם אלקיך בשמחת לבב, איז עס צו ארבעטן ועבדת בלב אחרים בארץ אויביך, יא, דארפסט אריינגיין וואס ס'מיינט צו זיין איינער וואס איז וואס האט נישט קיין תורה, וואס האט נישט קיין אייבערשטער, וואס האט נישט קיין געטליכקייט, וואס האט נישט קיין דערהויבנקייט, וואס זיין גאנצע לעבן איז אזוי ווי א ווי א ווי א ווי א ווי א א פוסטע ליידיגע לעבן אן קיין משמעות, און און איז א עבד בגשמיות, א עבד ברוחניות, און דאס איז זיין לעבן, גיי אריין אהין. גיי אריין אין יענע, דו מוזט, ס'איז נישט גענוג צו פארציילן די מעשה, ס'איז אפילו נישט גענוג צו עסן מרור, דו דארפסט עס אליין experience ן, סיי פאר דיך אליין, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, דו דארפסט עס experience ן, ווייל אויב נישט איז נישט זיין קיין איד, אויב נישט איז די גאנצע צייט, וואס איז געשען? אויב נישט, עס א גאנצע צייט טראכטן, אפשר טאקע בעסער צו וואוינען אין בערלין, אפשר אפשר טאקע נישט דאס, איז וועגן דעם מ'איז מייחד, און די תוצאה דארף זיין, פון חייב אדם לראות את עצמו, חייב אדם להראות את עצמו, ווען דו גייסט אריין אין די גאנצע experience, די תוצאה איז, לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל. איך פרעג דיך, דו ביסט grateful? ביסטו grateful? ס'איז א headache, יא? ווי דו דארפסט קומען צו א מצב, און דאס קען נאר געשען נאך חייב אדם לראות את עצמו און להראות את עצמו. און דו דארפסט קענען זאגן לפיכך אנחנו חייבים להודות, איך בין אזוי grateful. מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו ועכשיו קרבנו מקום לפני עבודתו. איך בין א, איך בין א נבחר, איך האב א ברית מיט די אייבערשטער. און דעמאלטס איז דו טראכסט אריין די משמעות פון א ליל הסדר ווען עס איז געווען א קרבן פסח. אונז האבן געלערנט תנך, אונז האבן געלערנט ספר מלכים, און מ'האט געלערנט ספר יהושע אויך. און מ'האט געזען אז יהושע האט געמאכט א ברית מילה, מ'האט געברענגט א קרבן פסח. יאשיהו האט געמאכט א, די עולם האט געדינט עבודה זרה, און די בית המקדש איז געווען דאס, האט געמאכט א קרבן פסח, און מ'האט מחדש געווען די ברית מיט די אייבערשטער ביי די קרבן פסח. און די זעלבע זאך האט חזקיהו המלך געטון. קרבן פסח איז ואמרתם את ערב פסח לה', די קרבן פסח symbolize ט די ברית וואס כלל ישראל האט מיט די אייבערשטער. און ווען איינער געהאט אויפן טיש א פסח מצה און מרור, איז און ער האט געזאגט פאר זיין זון בעבור זה עשה השם לי, א איד אין בית המקדש, און מ'האט זיך געטראכט אז א איד אין צייטן פון בית המקדש מרור איז געווען א דאורייתא. וואס איז די משמעות דערפון אז מרור איז געווען א דאורייתא? ווייל דער איד האט געדארפט עסן מרור. פשט איז אזוי, א איד אין קישינעוו דארף נישט עסן קיין מרור. א איד אין קישינעוו איז מרור. מרור ביי אים פסח ביינאכט איז א דרבנן. א איד אין א איד אין אין ארץ ישראל, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, ער עסט א קרבן פסח, ער דארף עסן מרור מן התורה, ווייל אויב ער גייט נישט זיצן און עסן מרור און פארשטיין וואס דאס מיינט צו זיין א עבד און נישט צו האבן אלעס האט, אויב ער גייט דאס נישט טון און ער גייט ווערן detached גייט ער אייביג טראכטן, זאל איך טאקע דינען יענעמ'ס עבודה זרה, זאל איך טאקע גיין קיין מצרים דארט וואוינען און קויפן זייערע פערד, ווייל זיי האבן שיינע פערד, זיי האבן שיינע אסאך געלט, און דאס איז וואס דאס איז וואס איז געשען און דאס איז גייט אייביג געשען, דאס איז די human condition. און וועגן דעם איז די תורה מייחד איין נאכט, און די נאכט איז נישט נאר דו פארציילסט א מעשה, נישט נאר דו רעדסט וועגן די Boston Tea Party, און דו רעדסט פון taxation without representation. ס'איז דו embody סט, דו גייסט אליין דארט אריין, און איינמאל דו גייסט אריין, חייב אדם לראות את עצמו, איז חייב אדם להראות את עצמו. און נאכדעם, נאר אזוי קענסטו project ן און מיטברענגען דיינע קינדער צו appreciate ן די לעבן וואס זיי האבן, אז זיי זענען נישט, יעצט, די אמת איז, איך connect נישט מורא'דיג שטארק מיט די עבדות אין די גמרא איז שוין דא די conversation. מסכת גנות מסיים בשח, וואס איז עס? איז עס עבדות וחירות, אדער איז עס מתחילה עבדו עבודה זרה וסיימו ואחר כך גמרו עבודה זרה. יעצט, מען דארף ארויס zoom ען, יעצט עס איז די עבד, איינער וואס איז א עבד פרעה איז גארנישט, דאס איז, ווי לאנג גיי איך שוין? אה, איז, עס איז all encompassing יעצט דו דארפסט באמת אריינגיין דארט, איז איך האב נישט קיין מורא'דיגע דאס, איך זאג נאר איין זאך אז פאר פסח דארף דארף יעדער איינער אריינגיין און און זעץ דיך אוועק פאר דעם און פרוביר באמת צוצוקומען צו א פלאץ ווי דו פארשטייסט פארוואס דו ביסט grateful צו לעבן אלס אלס א איד וואס איז ארויס פון מצרים און איז נישט קיין עבד פרעה און און ער איז א עובד השם קרבנו מקום לבני עבודתו און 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 טו די work. און נאר אויב דו קומסט צו דארט צו א פלאץ, דיין פינף יעריג קינד זאגן, איך ווייס שוין וואס, ווען ער זאגט די מעשה, איז עס, גייט עס אריין אין הארץ. איז, ס'אמת איז ס'דא, איך האב געטראכט אז, מיני, ס'איז אביסל אינטערעסאנט, ווייל די גמרא זאגט, יא. כ'מיין דאס קומט אויס מורא'דיג שטארק אין די ערשטע צייט פון די גמרא, meaning ס'איז דא צוויי צדדים אין די גמרא וועגן די ד' כוסות, right? סאו ס'איז דא איין צד אין די גמרא די ד' כוסות איז, לאמיר רעדן וועגן די צווייטע, ווייל די צווייטע צד איז פשוט, די צווייטע צד זאגט אז ווילאנג דו זאגסט נאך עבדים היינו מאכסט קידוש, קידוש איז נאך פאר עבדים היינו, ביסט נאך אירע עלטער אברהם אבינו, יא? דו ביסט נאך, ביסט נאך גארנישט, יא? ווי די די זאגסט עבדים היינו קענסט נאכנישט, ווי קענסטו מאכן הסבה? זאגסט הלל, הלל קענסטו מאכן הסבה. האסט געזאגט גוי זאל איך מאכן א סייבער. די זייט אין די גמרא איז מורא'דיג intuitive. אבער די אנדערע צד מיין איך איז מורא'דיג טיף. איך מיין ממש די גאנצע שמועס וואס מ'האט יעצט געזאגט. די אנדערע צד זאגט אזוי, ווען דו ווען דו זאגסט הלל, איז מיינט אהבה אהבה. וואס זאגסטו ווען דו זאגסט הלל? ווען דו זאגסט הלל, איז ביסטו שוין לאנג אינדרויסן פון מצרים, יעצט ביסטו שוין, איך ווייס נישט, ביסט א בן חורין. הסייבער איז נישט קיין אקט פון חירות. הסבה איז embody ען יציאת מצרים, איז דעמאלטס דווקא ביי עבדים היינו דארפסטו מאכן הסבה, די ווייל דו מאכסט די הסבה פון אכילת מצה תוך כדי פון יציאת מצרים, און דו האסט נאך א א יא הסבה. פארקערט, ס'איז א לכתחילה אז ס'איז דא הסבה, ס'איז דא נישט הסבה, ס'איז דא מרור, ס'איז דא מצה, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, פאר אים די cost פון עבדים היינו איז א לכתחילה, ווייל ס'איז א חלק פון די embodiment פון די process פון יציאת מצרים, ווייל הסבה איז נישט מייסד זיין אלס א בן חורין, הסבה די idea פון איז אותנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, איך גיי ארויס פון מצרים, איך גיי יעצט ארויס פון מצרים, איך ברויך נישט גואל ישראל, איך בין נאך אויף דעם וועג, אבער יעצט יעצט גיי איך ארויס. דאס יא, ס'איז נישט מיין אהבה אהבה, ס'איז נישט קיין אלטע מעשה, איך בין נישט grateful פאר מעשה וואס די אייבערשטער האט געטון צו מיינע זיידעס, איך בין grateful פאר מיין לעבן יעצט ווי, און דאס איז critical, ווייל די מינוט וואס מען הערט אויף פארציילן די מעשה, און די מינוט וואס מען הערט אויף באמת זיין grateful פאר דעם, ווערט מען א עם הארץ. און ווען דו ווערסט א עם הארץ, איז דעמאלטס ווער דארף טאקע די גאנצע pain אין די neck? וואס א חילוק איך צאל taxes פאר יענעם אדער איך צאל taxes פאר פוטין? איז פיין. אויך געהאט א גאנצע, איך געוואלט שמועסן אויך וועגן וועגן הסבה בזמן הזה, דער אבון מיט מיט יא. ווי לאנג גיי איך שוין? כ'קען רעדן פון פינף מינוט. רעדן פון פינף מינוט? ביסט נישט קיין נאכאמאל ס'איז סתם א אינטערעסאנטע דאס. ניין, זי האט לאמיר נישט מישן. okay, אבער ס'איז דא א conversation וועגן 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 הסבה בזמן הזה. הסבה בזמן הזה איז דער ראב"ן, וואס איז ממש פון די early ראשוני אשכנז, איז דער ראב"ן טענה'ט אז דער ראב"ן טענה'ט אז עס איז א גאנצע נייע שמועס. ביסט אהינגעגאנגען? נישט קיין bottom line, ס'איז א סוגיא. ס'איז א סוגיא. okay, anyway. איז זאל מען זוכה זיין מיט, לאמיר אפשר מיר האבן נאך א שמועס פאר פורים, פאר פסח. איז מ'וועט זען וואס מ'וועט דאס. אבער anyway. זאל מען זוכה זיין צו, יא אזוי מ'האט געשמועסט. ס'איז ערשטנס די focus פסח ביינאכט. די focus פסח ביינאכט איז צו צו דו קענסט נישט פארציילן א מעשה, ס'איז נישטא קיין יוצא זיין, דו דארפסט אריינגיין, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ס'איז דא א script, ס'איז דא props, ס'איז דא אן act, אבער די act involve ט דיך emotionally אריינגיין דארט, to the. א method actor. וואס? נו, get in the zone. איז איין מינוט, יעצט ווען דו דו ביסט נישט דארט געווען, גערעכט, דאס איז די עבודה, דו דארפסט זיך נישט אריינלייגן דארט, דו דארפסט זיך נישט אריין, דו דארפסט דיך אריינלייגן ביי דיך, so דו דארפסט אריינגיין יא אין א געוויסע וועג, ווי וואס איז דיין לעבן, ווי דער רמב"ם זאגט דארט ביי ביי הסבה, איך וועל פארלערנען די לשון, נישט ביי הסבה, ביי סיפור יציאת מצרים זאגט דער רמב"ם אז מען זאל זאגן פאר די קינדער, איך וועל זאגן די רמב"ם'ס לשון אינעווייניג, זאגן מיר לשון הרב, וואס דארף מען זאגן, זאגט דער רמב"ם אזוי, ער רעדט דארט וועגן כיצד אם היה קטן או טיפש, די קינד, אומר לו בני, כולנו היינו עבדים כמו שפחה זה או כמו עבד זה במצרים, ובלילה הזה פדה אותנו הקדוש ברוך הוא והוציאנו לחירות. יא, פשט איז אז ס'איז כמו עבד זה ושפחה זה, יא, בעצם מען דארף דארט אריין אין א פלאץ פון פארשטיין אז אונז זעמיר געווען אזוי, און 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 ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא אבותינו משם, וואלטן אונז ווייטער געווען אזוי, יא by the way, משועבדים היינו לפרעה, דאס איז נישט די point, די point איז משועבדים היינו מיינט אז אונז וואלט מען, דו וואלסט נישט געהאט די די, דו וואלסט נישט געהאט קיין תורה, וואלסט נישט געהאט קיין מצוות, וואלסט נישט געהאט קיין קשר מיט די אייבערשטער, און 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 דו דו וואלסט געלעבט א פוסטע לעבן, און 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 דאס ביסטו, דאס ביסטו, אדרבה, גיי אריין דארט, פארקערט, גיי יא אריין דארט, גיי אריין דארט, און ס'קען זיין ס'וואלט געווען א גוטע עצה צו באגלייטן די גוי'טע וואס קומט צו דיך אינדערהיים, באגלייטן און זען די lifestyle, זען די גאנצע זאך, כ'ווייס נישט, אבער בעצם, קוקן אזא לעבן פאר אפאר טעג, דאס איז א לעבן וואס דו פילסט גוט אויב דו וואלסט געלעבט אזא לעבן, עס געבט דיך משמעות, עס געבט דיך חיות, דו קענסט דו קענסט דיך זען enjoy ען אזא לעבן, יא ביסט גערעכט, דארפסט נישט אויפשטיין זמן קריאת שמע, דארפסט נישט אויפשטיין דאס. יא אזוי ווי יענער וואס וואס איז געקומען צום דאקטער איז געווען אכציג יאר אלט יא? איז יא יא דו קענסט די מעשה. דאקטער געפרעגט צו ער רייכערט, צו ער רייכערט, ער טוט דאס ער טוט יענץ, זאגט ער יא עס לעבן ביז טויזנט יאר אלט איך ווייס נישט פארוואס דו זאלסט וועלן לעבן אזא לעבן. right? יעצט אוודאי, מען קען טון אסאך זאכן און דאס, דאס איז דאס איז וואס מען דארף אדורכקומען, אז מתחילה עובד עבודה זרה היה אבותינו, ועכשיו קרבנו מקום לפני עבודתו. און ווען דו עסט מרור און ווען דו עסט מצה דארפסטו דארפסטו אריינגיין דארט. יא, דו דארפסט אריינגיין אין physical, by the way, דו דארפסט אויך אריינגיין, ס'איז דא א physical, אונז זעמיר מורא'דיג spoiled. מאך די קינדער ארבעטן, מאך די קינדער קראצן א אויוון פאר א וואך צייט און נאכדעם זאג כמו עבד זה שפחה זה. און עס איז נישט דיין oven, יענעמ'ס oven, און נישט ער גייט דיך צאלן. ס'איז א שלעכטע לעבן, יא? בקיצור, מסיימים בטוב, און קיצור, אזוי קומט זיך צוזאמען דער סייבער, און אזוי, וועגן דעם פארשטייט אז סייבער איז integral צו די אכילת מצה. ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט א מצוה וואס latch ט אן אויף די אכילת מצה, ווייל אכילת מצה איז נישט קיין מצוה וואס איז עומד בפני עצמו. אכילת מצה איז נישט קיין מצוה צו עסן, נישטא אזא מצוה אין די תורה צו עסן מצה. ס'איז דא א מצוה צו עסן די מצה וואס קומט מיט א מעשה, און די מעשה דארף מען פארציילן אויף אזא מין אופן. ס'איז אלץ געקניפט און געבינדן. בשלום.